bazalwane. Into nje endifuna ukuyikhuthaza uba kunezixhobo nee-tools i-Old Testament imizekeliso 28 kunezixhobo ezisetyenziswayo. Isitep sokuqala mose umuntu wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi asindiswe. Now emveni koke ngoku kube khona uhambo noKristu, kube khona izinto ezidingekayo kumzalwane nomzalwane ekumele azenze nohlobo okumele aphile ngalo ukuze akhule. Amen. Lonto leyo yenza ke mfoko amaqhaza uba wena usindiswe ngo2024 aze afike uAubrey asindiswe ngo2030 kuba khona umahluko kulo osindiswe ngo2024 nalo osindiswe ngo2030. Amen. Kodwa lonto leyo yenzeka only xa uthe wathi nxa ufikayo wabamba isixhobo izikrweqe eziza kubona uyifumeneyo kwesiXhosa uyifumene mntakakini 28 years. Yekeni bazalwane sanibasaba sivele siphulaphule nisiza niyibambile ivesi binda masimameleni ngoku. Amen. Soyichila wena ngexesha. Izinto ezimkhulisayo umntana kaThixo 1 ukuhlanganelana nabazalwane. Iyawunceda lonto leyo apho kuthiwa kuhlangana khona abantwana bakaThixo uyohlanganelana nabo. Iyawunceda lonto leyo. Hallelujah. Point number 2, into emncedayo umzalwane ukuthandaza, ungabi likholwa elilivila. Uneke ube likholwa elikhutheleyo uthandaze. Point number 3, into ezokunceda nezakukhulisa, ungonqeni ukufunda izwi likaThixo. Hallelujah. Point number 4, yithethe lento oba wena usindisiwe. Yithethe njalo, uyanqina njalo nakubantu odibana nabo, ndiyaphila inkosi indigcinile. Hallelujah. Lento mayinganqabi emlomeni wakho igama lika Yesu. Maliphume njalo, ndiyaphila inkosi uYesu indiphethe ngenceba. Mayibadika abantu kodwa kuwe mayinganqabi, iza kunceda lonto leyo, iza kwakha. Kukho izinto ezingazusondela kuwe nakanjani na because lento kaYesu ayinqabanga kuwe. Hallelujah. Okweponto yesihlanu, eyesihlanu. Hallelujah. Sunqaba kwinkonzo yokuzila ukudla noba ubambe usuku lalunye ukuthandaze baba qoba inyama yami. Ngoba kaloku siphila apha enyameni, inyama inqwenela ezinye izinto ezingafunwayo kumphefumlo. Lithi izwi lenkosi uthi umpostile uPawulos ingaba lilize ndithi sendishumayela indaba ezilungileyo gqibe mna ndibe ngumlahlelwa ngaphandle. Ngenxa yeso sizathu ke ndiyayiqoba inyama yami. Inyama uthi uvuka ekuseni ufuna ukuthandaza, ithi inyama udiniwe. Inyama uthi ufuna uhamba uyokhonza, inyama ithi hayibo okusime nenyawo emisebenzini ozibona uba udiniwe. Inyama ayivumi uyenze intando kaThixo. That is why esithi umpostile uPawulos apha kum ngaphakathi ndinezinto ezimbini, enye ifuna ndenze okurayithi, enye intsalele ezweni. Ngalo maxesha njalo ke uhlala uthandaza, njalo ungqina ngoKristu, njalo uhlanganelana, njalo uzila ukudla, uqoba inyama, ubulala leninto ingafuni uyenza intando kaThixo. Hallelujah. Ngelo xesha uyukhula ungumzalwane, uyunqanwa, unqanela izinto zikaThixo. That is why namhlanje sinabaprofeti nabantwana abashumayeli abaqhatha abantu bakaThixo, babanikeze ioil, babanikeze ityiwa, babanikeze imanzi, babanikeze konke bathi hayi uzancedwa yile. Ayisozunceda. Wena wenze idecision uba ndifuna uYesu. Na kudingeka ngokuhambe ngemiqathango lezwi likaThixo. Uzile ukudla, uthandaze,
uhlanganelane, ungqine ngoYesu, ukhuthale ukufundiswe. Haleluya. Haleluya. Uthandaze bazalwane, uthi izwi lenkosi umthandazo yabona imithandazo le enkosi yami. Uyabona ukuthandaza. Ukuthandaza. Kunemithandazo ofuneka yabona ngasithandaza apha. Usithandaza mhlawumbe sithandaze for 15 minutes. Emveni koko siyeke singabanye. Ube wena usaqhubeka usaya phambili. Sesithe cwaka sonke ngosesilindile simamele wena. Amen. Now lo nto ke ngokufuneka ngokuba uye nawe uzibambe. Uthi amen. Kodwa liyeza ixesha lakho nothini. Apha umthandazo mhlambe uzakulimita kwi5 minutes, uzakulimita kwi15 minutes ethandazwa ngabazalwana balapha. But kukho ixesha lakho. Awungazulinyithwa umuntu. Ungathandaza ne2 hours ngela xesha. Uwedwa unengotsi yakho ozivalela kuyo uthandaza uThixo. Lithi izwi lenkosi uJesu wayevuka ekseni abashiya abafundi belele, abangabavusa ngabaphazamisi ayohlala noThixo. Apha khombeza wathi amen ngathi akagqili uthele ngagqili. Wayethanda ukuthi utamkhulu wangu ngethi edlale ngaqala kuthandaza. Athi mankosi ungathandazi kakhulu manje. Ngoba umakhulu uyawutsala umthandazo lo, awutsala umakhulu. Azothi utamkhulu hayibo. Amen. Kunevesi yakho uthiwa ngutata wami ethe uthandazwa phana uthi masokulu wathi uJesu ningandenzela imilembe yento ngento yondiyakomba inomitsho njalo nani iBhayibheli. Kanti nyani khona. Uyamvuma mba uyawutsala umthandazo lo, awutsala azadikwe lo muntu. Amen. Uba uyafika ekhaya awuthandazwe ekhaya khona abazali abangathandazi ubacela uthi becela kuthandazwe. Bavume. Ungawutsala umthandazo baze badikwa abantu. Thandaza uthi amen kwenzela bana ngomso bazaphinde babe nomdla. Wonke losuku utsale zathi uthi uyigagala. UnguJehova. Dala bethulile bona. Bazawudikwa ngowile into yakho. Thandaza uthi amen. Bayeke balala emveni koko wena noThixo wakho. Hayi awuzunqandwa umuntu ngela xesha. Uyazendlala. Haleluya. Yabona umzekelo. Mina la noma kaJeje mina ebhedini. Uvuka nje ngo12 ndithi ngakalala hayi yanivusa kodwa into ungwele simakade. UnguJehova igama hayi. Umoya ngathi kune order. Xa khona la nto ethi ungwele Jehova utentoni manivula umnyango ndimshiyelele. Ndihambe ndiyothi ungwele ngapha ya. Kukho into ekungaphakathi. Mhloniphe umuntu. Haleluya. Sispace sakule u12 ubusuku itsho kungaphakathi lento bayingonakala. Lishayile ixesha ngoba ngothandaza. Awuzuvusa wonke lo muntu omlolu vukani. Ndiyavuka mna. Haleluya. Abantu sebengafuna ukuthandaza nje twanza uphinde ndithandaze ngoba wena uthandaza for 2 hours. Ungathandaza ne5 hours uvuke uhambe uzivalela kodwa uthandaze for 5 hours. Hayi ke. Haleluya. Ungakonqeni ukuthandaza mzalwane. Ulifunde izwi likaThixo. Haleluya. Uhlanganelana nabazalwane bakaThixo. Izwi likaThixo libukhali ke bazalwane. Ucengane nempilo yakho. Ngenxa lizawuwa ungathi Thixo uzawuphakama wena umonakala Thixo sayibeka apha. Ebengena unika noma ngubani maThixo namhlanje adikho mudini yakhe yazi umonakala namhlanje. Ngase venivala indlebe zami. Amen. Kodwa ucengane nawe uthi bawukhawundakhe. Uba kufuneke lincede mina mali ndincede. Phikisana nento ethi suliva izwi likaThixo. Yilwa nayo. Haleluya. Yilwa nalento ithi lapho kuwe ngaphakathi. Ngoba siyathe basejwayela mke. Beke sasibile simanzi samasithi Nkosi khona into ezithi ubhalele kumzi ayanihubela ayanibhanxela. Hayi asonguye. Yilento ifuna ngancedakala. Amen. Haleluya. Hayi masifunde emazalwane ivesi ibe yodwa. Ziyithisa seyiphele 10 minutes yami. Awufunda nje sithandaze. Amen. Ithole unifundele ivesi number 13 yedwa ke mkebe. Sithandazeni. Yes. Osugungelayo esisono sakhe akayi
uba nampumelelo. Ke yena osivumayo asishiye uya kufumana inqeba. Ngephi le Bible ephethe ba unenqoko lo lapha kuwe ba mayo. Yeke cela ngonfunde lapha kuwe ndivafa kuwe verse 13 ithi lelo sigubungelayo isono sakhe. Ya funda liyakho butata. Umuntu osifihlayo isono sakhe akabi nampumelelo. Amen. Umuntu osivumayo angasifihli uyaphumelela lo muntu lo. Kodwa osifihlayo akayi kufumana nceba lo muntu lo. Haleluya. Kodwa osivumayo uThixo umenzela inceba. Yawuyithetha inceba uba sifumene inceba kodwa usafihlile. Le nceba uthetha ngayo hayi uyifumana ngoba nali izwi likaThixo. Funda tata kokugqibela sithanda zenqebile. Umuntu osifihlayo isono sakhe akabi nampumelelo. Kambe ke yena osivumayo ahlukane naso wenzele inceba. Kambi osivumayo ahlukane naso wenzelwa inceba. Usathana kufike nobulumko obukhulu athi uzawuzihlaza mntanami. Xa ucinga wena ucinga ukona umuntu ongenasono kulomhlaba. Yintoni le ucinga mfana uzawuziloku uthetha into zakho wena ebantwini? Yintoni lento awubona uzawuhlaza kungoba wazizwi umtsholi inyoka yakudala uba uvala impumelelo yakho. Yawukhonza impilo inkolo engacacanga. Kodwa xa usivumayo. Haleluya. Xa usivumayo. Hayi ndiphazamile andenzanga kakuhle. Kuyabonakala uba haleluya. Moyingcwele kafunda ukugqibela mgebe ngiqebile mandiyeke. Nami ngiyalithinga kwami ongelayo isono sakhe akayi kuba nampumelelo. Akayi kuba nampumelelo bazama. Ke yena osivumayo asishiye uya kufumana inqeba. Osivumayo yasishiya uyawufumana inceba. uThixo unenceba kodwa ufuna ulindele uhambiselana nesigqibo somuntu. Lento idecide uba ndidecide uhambelana neso sigqibo athi wenza inceba uThixo. Buza kwindodana yolahleko. Lithi iBhayibhile nxa ufunda incwadi kaLuka athi chapter number 11 lithi yazithatha izinto zayo lilifa before time. Yahamba nalo yahamba yayolidla namahenyukazi aphela into yayiphume nazo ekhaya. Lithi iBhayibhile wahamba wayocela umsebenzi wokuqala kawufumanayo umntwana wesigwili ephuma ekhaya kukho into yonke kodwa ngenxa yongamameli wamka ekhaya wahamba namankazana. Lithi iBhayibhile nxa selephaya enhla zaphela izinto ebephume nazo ekhaya. Umsebenzi wokuqala kawufumanayo yaba ngumsebenzi wokwalusa ihagu. Wagada ihagu njengoba egada ihagu wayelambe esiswini. Lithi wahamba wahalela nokutya into yayikhutshwa zingulube ngasemva. Kanga ngoba isimo sasesibucayi. Haleluya. Uthi ke ngoku lithi iBhayibhile nxa ufundayo wathi wakubuyela ezingqondweni. Haleluya. When he came to his senses wathi ndawusuka ndiye kubawo ndithi bawo donile kuwo amazulu donile kuwe. Haleluya. Uguquka ngaphakathi uyavuma kuThixo uyavuma kutata wakhe uthi andisafanele noba ndibizwe ngoba ndingumntwana wakho ngendlela endimoshe ngayo. Wenza le vesi uyavuma mfo kamaqhaza andenzanga kakuhle. Kodwa into esuka yenza uSathane into akasuka yenza empilweni zethu nempilo zabantwana bakhe asuka abantwana bakaThixo usuke evela afaka ipride.
afake impaka uyaphakama umuntu odla isono. Isono sikwenza uphakama ube nepride andenziwa njalo. Kanti uSathane ngeke esho ukukhuphele ecaleni wesi kubantwaneni bakaThixo. Hallelujah. Ngeke sesikhonza nawe thina basithi hey hayi Nkosi yami kanti uSathane uyabhala pha uyakubala inani labasengapha esogweni bakangowami lo. Remember. Thina sithi sisayina abayezulwini aba kanti noSathane uthi akho senimfumene. Ipride ekulantomba, ipride ekulathatha, ipride yiyo lezamsisa zosijoyina bezogweni. Donile kumaZulu. Donile kuwe tata. Dikole andisafanele noba ndibizwe ngoba ndingumntwana wakho. Ithi ke ngokudina Nkosi osigubungela osifihlayo isono sakhe ayikuphumelela. Kodwa sivumayo asishiye yawukwenzelwa incebo. Cela siphakame sithandaze. Baba siyabonga. Lizwi lakho Thixo wethu namandla. Lithetha na